مصطفى مصطفى متبع للصفا. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد, kita diberikan taufik dan hidayah oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berada dalam satu acara mengingati Allah Subhanahu wa taala. Di dalam mengingati Allah Subhanahu wa taala menjadi bekalan kepada kita di dunia yang singkat ini untuk kita bawa ke alam barzakh. Setiap amalan yang dilakukan di atas muka bumi akan memberi kesan dan impak kepada orang yang beramal. Imma baik kalau amalnya baik, dan imma ianya buruk bila amalnya buruk. Dan di dalam dunia ini manusia umpama orang yang menanam, yang menunggu untuk memetik buah dan menuai ketika ia bermula masuk di alam barzakhnya. Oleh sebab yang demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam bersabda, "Al-kayyis man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Wal-ajiz man adba'a nafsahu hawaha wa tamanna minallahil amani." Orang yang cerdik, yang berakal adalah orang yang menghitung, yang bermuhasabah untuk dia beramal di dunia agar supaya dia petik buahnya setelah kematian. Adapun orang yang lemah adalah orang yang mengikut hawa nafsunya, mengikut ambisinya, memenuhi segala keinginannya tanpa mematuhi nilai-nilai agama, tamak akan keduniaan, wa tamanna minallahil amani. Namun demikian dia menginginkan kebaikan dan pahala dari Allah dengan mengikut hawa nafsunya. Bagaimana orang akan menuai kalau dia tidak menanam? Bagaimana orang itu akan petik buah kalau dia tidak menanam benihnya? Ini adalah satu angan-angan. Demikian perbezaan yang dijelaskan oleh baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bagi mereka yang hidup di dunia hanya dua keadaan, imma beramal baik atau sebaliknya. Kesan daripada amalan yang dilakukan oleh seseorang di atas muka bumi ini, pertama dia akan petik hasilnya adalah ketika di dunia dengan kehidupan yang tenang dan juga di barzakh dengan kehidupan yang lebih tenang. Adapun di dunia, ketenangan yang didapat oleh seseorang yang beramal saleh adalah ketenangan dan kesenangan dalam hati. Kesenangan dan ketenangan bukan hanya difahami dengan seorang itu mendapat apa yang diinginkan dalam hal keduniaan. Berapa banyak orang sehat tapi tidak senang. Berapa banyak orang memiliki harta benda tapi dia stres. Berapa banyak orang dapat sukses dalam hal keduniaan, tapi dia tidak pernah merasa sejahtera dalam hidup, sehingga kalau ingin tidur pun juga memerlukan obat tidur, karena tak boleh tidur walaupun berada di katil yang begitu empuk, di tempat yang begitu nyaman, tetapi tidak mendapatkan hakikat ketenangan dan ketentraman, serta kenyamanan dalam hidup. Karena ketenangan, Allah tidak pernah meletakkan ketenangan dan kesenangan pada kebendaan atau keduniaan yang hina di mata Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana akan meletakkan kesenangan pada keduniaan yang dunia ini, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Law ta'dil indallah janah ba'udah ma saga minha kafiran syarbata ma." Kalau dunia ini ada nilainya di sisi Allah walaupun sebesar sayap nyamuk, maka tak akan diberikan seteguk air pun kepada orang kafir, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi karena tak ada nilainya di sisi Allah, bagaimana orang memikirkan bahwasanya kesenangannya itu ada kepada sesuatu yang hina di mata Allah Subhanahu wa taala? Siapa yang mengatakan kesenangan ada kepada keduniaan yang ianya adalah tidak ada nilai di sisi Allah Subhanahu wa taala, orang ini adalah hidup dalam khayalan.
orang ini mencari sesuatu di suatu tempat yang sesuatu dicarinya tidak wujud, yang ada dalam khayalannya sahaja. Bagaimana akan merasai hakikat sementara yang dicari hanya dalam khayal? Hakikat kesenangan yang Allah berikan kepada orang yang hidup di atas muka bumi ini sebelum di barzakh yang lebih nikmat dan lebih indah lagi. Allah berfirman, "Man amila salihan min dzakarin wa untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan thayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Allah berfirman dalam Al-Quran, barang siapa yang beramal saleh, laki-laki atau perempuan, dalam keadaan dia beriman, maka kami Allah pasti akan beri kepadanya kehidupan yang baik di dunia, kehidupan yang senang di dunia. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Adapun di akhirat bermula di barzakhnya adalah lebih besar balasan yang diberikan oleh Allah, lebih baik hasil daripada perbuatannya di dunia. Apa ruginya orang beramal baik di dunia ini walaupun mengorbankan hartanya, kalau diberikan kesenangan oleh Allah Subhanahu wa taala di dunia di barzakh yang tidak didapat oleh orang yang menyimpan hartanya kalau tidak menyedekahkan di jalan Allah Subhanahu wa taala walaupun memiliki segala-galanya. Kita melihat dalam kehidupan para sahabat radhiyallahu anhum wa ardhahum, diberikan kenikmatan oleh Allah Subhanahu wa taala yang luar biasa dalam kebendaan. Salah seorang daripada mereka bernama Dzul Bijadain. Seorang sahabat Nabi, asal namanya adalah Abdu Manaf. Beriman kepada Rasulullah di usianya yang masih 16 atau 17 tahun. Hidup sebagai seorang remaja yang dimanja oleh orang tuanya dengan pelbagai macam kenikmatan keduniaan. Orang tuanya kaya raya, dimanjakan pada pakaiannya, pada segala-galanya yang diinginkan, pada transportnya, pada cincinnya, pada wangi-wangiannya, sehingga dikenali sebagai anak muda yang mendapat keistimewaan yang tidak ada pada anak-anak muda yang lain pada zaman itu. Namun ketika Islam masuk dalam hatinya, beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, di mana Islam pada ketika itu adalah tercermin melalui perbuatan baginda Rasulullah. Islam ketika lahir bersama dengan kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam itu diterjemahkan, difahami oleh orang lain tentang Islam melalui kepribadiannya dulu kepada baginda Rasulullah. Sebelum tekstual yang disampaikan oleh Nabi, Nabi itu sudah menerjemahkan Islam agar supaya dikenali Islam itu melalui perbuatan orang Islam dan tidak hanya dikenali Islam sebagai tekstual yang dibaca oleh semua orang. Apa yang difirmankan oleh Allah dalam Al-Quran hendaklah diterjemahkan oleh orang yang beriman dengan Al-Quran secara praktikal, supaya antara Quran yang bersifat tekstual itu dapat dilihat hakikatnya kepada orang yang beriman dengan Al-Quran secara praktikal. Kalau tidak, maka akan ada jurang, ada pemisah di situ antara Quran secara tekstual, hadis secara tekstual, dengan perbuatan umat Islam yang beriman kepada Quran dan hadis. Kalau bertentangan, bagaimana orang akan mendapatkan hidayah? Beriman kepada Quran dan hadis, kalau orang yang beriman pun tak laksanakan apa yang ada dalam Quran, apa yang ada dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Oleh sebab itu beliau digelari dengan Al-Amin sebelum lagi diangkat menjadi nabi. Jujur dalam tutur kata, memenuhi janji, dipuji akhlaknya oleh kaum musyrikin pada ketika itu sehingga tidak menjumpai mana yang boleh untuk nak menghentam Nabi itu atau mencari cacat atau aib pada Nabi, tak jumpa sama sekali. Mula daripada sebelum menjadi Nabi, apatah lagi setelah diangkat oleh Allah menjadi Nabi, tidak dijumpai. Demikian diterjemahkan oleh baginda Rasulullah agar supaya kita paham Islam bukan hanya tekstual, Islam bukan hanya manhaj dibaca, Islam adalah Anda, Islam adalah kita sebagai seorang Muslim. Biar orang melihat tentang Islam pada perbuatan, pada tutur kata kita, pada sikap kita, pada perniagaan kita, dalam interaksi kita, dalam keluarga kita, dalam persahabatan kita, dalam pentadbiran kita, dalam sebagai apapun kita diletakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Biarlah kita ini merasa ada izzah,
dengan Islam yang dianugerahkan oleh Allah kepada kita, dengan kita dapat menunjukkan dan tidak murah marwah ini untuk dikorbankan semata-mata untuk keduniaan, sehingga kita berdusta yang bertentangan dengan Islam, kita rashwah yang bertentangan dengan Islam, kita menipu yang bertentangan dengan Islam hanya semata-mata keduniaan. Bila kita melihat bagaimana Nabi mendidik para sahabat radhiyallahu anhum wa ardhahum dengan Islam secara praktikal, mereka menghayati makna yang ada dalam kandungan Islam ketika berhadapan dengan situasi-situasi tertentu seperti Dzul Bijadain yang hidup dengan kemewahan, memiliki segala-galanya di usia remaja, yang usia ini sangat mencabar bukan hanya di zaman ini, tapi di zaman itu juga. Oleh sebab itu dikatakan dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katanya Allah ini merasa takjub kalau ada seorang anak muda yang dia dapat mengawal dirinya daripada melakukan maksiat, yakni dia mengawal dirinya daripada tergelincir, daripada melanggar perintah Allah Subhanahu wa taala di masa dia mendapat cabaran yang luar biasa di masa mudanya. Ini menjadi satu hal yang mentakjubkan Allah Subhanahu wa taala dalam tanda kutip, bukan seperti takjubnya manusia. Artinya Allah itu menghargai dengan penuh kepada anak muda yang mahu mengawal, menjaga dirinya daripada tergelincir kepada hal-hal yang bermaksiat. Dzul Bijadain memiliki pakaian yang luar biasa, tapi ketika memeluk agama Islam, maka ibunya marah, keluarganya marah, pakciknya marah yang memanjakan kepadanya, maka diambil semua hartanya. Apa yang dimiliki dirampas semua oleh ahli keluarga Dzul Bijadain, sehingga ada kain seperti goni yang untuk menyimpan barangan gandum dan seumpamanya. Hanya kain itu yang dijumpai oleh Dzul Bijadain, dibuka, dibelah menjadi dua, diikat dalam dengan tubuh badannya untuk menutup auratnya dan juga menutup bahunya. Berjumpa dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dikisahkan kepada baginda Rasulullah, katanya anta Dzul Bijadain, kamu adalah Dzul Bijadain. Bijadain maksudnya bijad, itu kain macam goni tadi itu. Karena dibelah dua, karena satu dipakai di bawah, satu dipakai di atas. Berarti ada dua bijadain, maksudnya dua helai daripada pakaian yang dipakai oleh Dzul Bijadain, diubah namanya oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan nama Abdullah. Falhasil, satu peristiwa ketika baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadir dalam peperangan, maka baginda Rasulullah selesai daripada perang bertanya kepada sahabat, coba cari jenazah-jenazah kaum muslimin untuk dikebumikan. Maka dijumpai fulan, sampailah Nabi sallallahu alaihi wasallam bertanya, aku tak nampak Dzul Bijadain, mana Dzul Bijadain? Didapati Dzul Bijadain syahid di jalan Allah Subhanahu wa taala. Nabi sendiri yang turun ke liang lahatnya, diterima oleh tangan beliau, dipeluk oleh beliau, diletakkan oleh tangan beliau. Masih muda waktu itu, tapi iman yang dirasa olehnya dengan iman kepada Allah dan juga Rasulnya, mengorbankan segala-galanya untuk mendapati hakikat kesenangan dan kebahagiaan yang hanya diletakkan oleh Allah kepada iman dan juga dengan amal saleh. Salah seorang daripada mereka saat dalam keadaan ramak, dalam keadaan sudah nazak karena ditikam banyak senjata dalam peperangan Uhud. Nah, baginda Rasulullah bertanya, mana si fulan? Dihampiri oleh sahabat. Katanya baginda Rasulullah bertanya tentang engkau. Katanya, sampaikan salam aku kepada Rasulullah dan sampaikan kepadanya jazakallahu khairan. Terima kasih, semoga Allah memberikan balasan kepada engkau wahai Rasulullah. Orang ini terluka. Orang ini sudah tidak bergerak. Orang ini sudah dalam keadaan nazak. Orang ini sudah menunggu untuk dipanggil oleh Allah, mengorbankan yang amat berharga dalam hidupnya, yaitu nyawanya, mengatakan terima kasih kepada Rasulullah, jazakallahu khairan. Tak pikir sakit ke? Tak pikir ketinggalan keluarganya ke? Anak istrinya, mungkin harta bendanya, mungkin kekayaannya, mungkin kebunnya, mungkin apa saja yang dimiliki. Bukankah momen itu orang merasa sedih kan akan berpisah dengan orang yang disayang dengan apa yang dimiliki olehnya di dunia? Tapi dia mengatakan jazakallahu khairan, terima kasih kepada engkau wahai Rasulullah. Dan berpesan kepada orang yang bertanya itu, sampaikan kepada orang yang ada di belakang aku daripada golongan Ansar, beritahu kepada mereka, jangan sampai mereka tinggalkan Rasulullah selagi mereka masih ada mata boleh berkedip, jangan tinggalkan Rasulullah. Jangan biarkan Rasulullah sendiri tanpa diperjuangkan. Masih berpesan demikian kepada orang di belakangnya. Agaknya apa yang dirasa oleh orang itu sedang nazak waktu itu?
Kira-kira apa perasaan dalam hatinya itu sehingga dia mengatakan demikian kepada orang yang bertanya, tidak memikirkan masuk alam barzakh nanti, macam-macam yang akan disoal di situ, ya mendapati hakikat makna iman yang dirasai olehnya dengan beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hatta nazaknya gembira, hatta nazaknya senang, hatta dalam keadaan nazaknya merasakan nyaman dan juga tentram. Di mana kita akan mendapatkan hal sedemikian kalau bukan dengan iman dan juga dengan amal saleh ketika berada di dunia? Inilah hakikat kesenangan dan kebahagiaan yang dirasa oleh mereka para sahabat. Sayyidina Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu wa ardhah dalam keadaan nazak ketika itu didampingi oleh istrinya. Kata istrinya mengatakan, wa karbah, alangkah beratnya, alangkah susahnya momen yang aku hadapi ini. Kata Bilal mengatakan, jangan kamu mengatakan demikian, tapi hendaklah kamu mengatakan wa tarabah ghadan alqal ahibbah Muhammadan wa hizbah. Kamu jangan mengatakan alangkah susahnya dan beratnya, tapi katakanlah alangkah senangnya. Wa tarabah, ya salam, dalam bahasa Arab tarab ini kesenangan yang lebih, bukan kesenangan biasa. At-tarab itu kesenangan yang lebih daripada kebiasaan. Wa tarabah, betapa senangnya aku. Esok aku akan jumpa dengan para kekasih Muhammad dan juga teman-temannya. Nazaknya dan ketika ingin berpisah daripada dunianya, berpisah dengan istrinya, berpisah dengan semua yang dimiliki daripada keduniaannya. Kalau kesenangan itu hanya ada kepada kenikmatan yang disebutkan tadi, keduniaan dan juga keluarga dan lain-lainnya, untuk apa dia mengatakan alangkah gembiranya aku nak mati ini, nak jumpa dengan kekasih, kalau bukan di sana lebih indah berbandingkan daripada kehidupan di dunia. Itulah definisi yang disebutkan oleh Nabi SAW. Orang yang cerdik adalah orang bermuhasabah dalam hidup untuk dia petik buahnya di barzakh nanti. Ini contoh orang senang baru di dunia. Adapun kesenangan yang ada di alam barzakh, jangan ditanya. Senikmat-nikmatnya manusia di dunia ini, dengan apapun kesenangan yang baik pun, dengan iman dan juga dengan amal soleh, kalau dibandingkan dengan kenikmatan yang ada di alam barzakh, kenikmatan di alam barzakh jauh lebih nikmat berbandingkan kehidupan di dunia. Oleh sebab itu Nabi SAW menceritakan, orang ini kalau meninggal dunia, ruhnya diangkat ke langit. Sampai di langit yang pertama disambut oleh malaikat. Alangkah wanginya bau ruh ini yang baru datang. Disambut oleh malaikat di atas sana. Mungkin di dunia dia jual pisang goreng. Mungkin di dunia juga ada gerai. Mungkin di dunia dia jual barangan-barangan biasa. Mungkin di dunia sebagai pegawai pejabat awam. Mungkin di dunia dia hanya sebagai seorang yang menghantarkan makanan atau grab food. Mungkin dia orang biasa. Tapi hidupnya di dunia dengan amal saleh. Jujur hatta dengan grab foodnya. Jujur ketika menjual makanannya. Tidak menipu kepada orang. Tunaikan hak Allah Subhanahu wa taala, tunaikan hak keluarganya dan manusia yang lainnya. Tidak kacau orang, tidak mengganggu, tidak zalim pada orang. Hatta dia jual minyak wangi, hatta dia sebagai grab food contohnya. Maka ukurannya bukan kepada itu, tapi sikapnya kepada Allah Subhanahu wa taala, sehingga orang itu menjadi orang yang diangkat derajatnya oleh Allah, sehingga kata diangkat di langit. Malaikat di langit menyambut kedatangannya. Harumnya wangi ini, wangi ruh ini. Alangkah wanginya ruh ini. Pergilah kamu kepada Tuhanmu untuk mendapatkan ridha daripadanya. Langit pertama, langit kedua, sampai di tempat yang Allah kehendaki untuk mendapatkan ridha dari Allah Subhanahu wa taala. Mendapatkan ridha dari Allah, diturunkan ke bumi. Maka dia pun menyaksikan apa yang dilakukan kepada tubuh badannya, yang sedang dimandikan, yang sedang dikafankan, yang sedang dibawa dalam jenazah, dalam keranda. Dia mengatakan, qaddimuni, qaddimuni, cepatkan aku. Berbicara kepada siapa orang itu kalau bukan kepada orang yang membawanya? Tapi orang membawa tidak mendengar. Memang dihijab oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mendengar, tapi apa yang dikata oleh mereka disebutkan, diceritakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam agar supaya kita tahu orang yang sudah meninggal dunia ini ada yang gembira, bahkan ingin segera masuk ke alam kuburnya. Manusia nampak 3 kali 6 itu kubur.
Tapi yang kata qaddimuni, segerakan aku masuk. Kira-kira nampak 3 kali 6 atau yang lainnya. Nampak 3 kali 6 kita takut, sempit macam tu. Tapi yang ingin masuk dalam mengatakan segerakan masuk ke dalam. Kalau bukan melihat kenyamanan dan keindahan yang luar biasa, untuk apa masuk ke dalam? Bukankah Nabi bersabda, "Man ahabba liqa Allah, ahabballahu liqa'ah." Siapa orang yang suka jumpa dengan Allah, Allah suka jumpa dengan dia. Bukankah matlamat hidup ini jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala? Bukankah orang kalau bermusafir sekian lama ingin balik ke keluarganya, dia dalam perjalanan sudah perasaan betapa gembiranya nak jumpa dengan keluarga, nak jumpa dengan anak, nak jumpa dengan cucu, dan siap dengan apa saja bayangan kegembiraan yang luar biasa. Apa sebabnya? Nak jumpa dengan keluarganya. Secara emosional, ya kita gembira. Bagaimana kalau ingin berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala? Nak dibayangkan bagaimana satu keindahan manusia dengan manusia yang cukup seronok dan gembira kalau jumpa setelah perpisahan sekian lama. Kalau jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala, yang tidak dapat dibayangkan perjumpaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dalam Al-Quran, walladzina tawaffahumul malaikatu thayyibin. Ada malaikat yang mencabut nyawa orang-orang beriman thayyibin, dalam keadaan baik, keluarnya senyap-senyap atau dengan nyaman, dengan halus, dengan lembut, karena ingin jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Olehada kata baginda Rasulullah, orang ini setelah dipersembahkan oleh malaikat kepada Allah, turun ke bumi, katanya qaddimuni, segerakan aku. Sebab itu dikatakan dalam fiqh, orang kalau meninggal dunia tidak digalakkan ditunda untuk dikebumikan. Kalau dia orang baik, dia dah tak sabar untuk jasadnya lama-lama berada di atas muka bumi ini. Segerakan masuk, karena proses untuk memetik buah hasil amal itu bermula daripada alam barzakh. Dalam kitab Sirah A'lamun Nubala ditulis oleh Imam Adz-Dzahabi, salah seorang salihin bermimpi kepada Imam Ahmad ibn Hanbal setelah meninggal dunia, setelah kewafatannya. Didatangi oleh malaikat Munkar dan Nakir. Ditanya, "Man rabbuka? Man nabiyuka?" Maka kata Imam Ahmad bin Hanbal, "Kepada aku engkau tanya semua ini? Yang sepanjang hidup memperjuangkan semua ini, kepada aku engkau tanya?" Kata Munkar dan Nakir mengatakan, "Ini adalah tugas yang aku ditugaskan. Hatta kepada engkau kena tanya juga." Hal ini ingin menggambarkan betapa orang berada di alam barzakh itu ada kehidupan, ada fakta, ada satu situasi dan kondisi tersendiri yang berada di dalam sana. Walihada orang meninggal dunia, kata Nabi, qaddimun, kalau dia orang baik, cepatkan aku. Tapi kalau dia orang jahat, yang di dunia zalim pada orang, yang di dunia maksiat selalu, yang di dunia tak peduli dengan umur yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk apa digunakan. Harta diberikan oleh Allah tak tahu untuk digunakan untuk apa. Zakatnya tidak ditunaikan. Orang yang dia hidup di dunia tidak melakukan amal kebaikan, bermula daripada diambil nyawanya, diangkat ke langit, malaikat dah tolak. Betapa busuknya ruh ini. Tolak balik ke bawah. Lepas wala langit yang pertama pun. Kembali ke dunia juga menyaksikan jasadnya. Ketika dibawa dia mengatakan, kembalikan aku. Kemana engkau akan bawa aku? Dia melihat yang lebih dahsyat di sana. Makanya dia tak mau untuk masuk ke dalam barzakh, karena yang akan diterima lebih teruk daripada apa yang dirasa olehnya sementara di antara alam dunia dan juga di alam barzakh. Oleh sebab yang demikian, ingatlah bahwasanya hidup di dunia ini adalah untuk kita beramal, yang dengan amal itu kita akan memetik buahnya. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalau ada jenazah yang lalu, kata Nabi, mustarihun au mustarah. Ini mayit sedang rehat atau orang lain yang rehat. Kenapa dikatakan rehat? Amalnya sudah selesai. Dengan keluarnya ruh daripada nyawa, daripada tubuh badannya, amal selesai. Bermana time untuk rehat di barzakh. Jangan disangka barzakh itu 6 kali 3 kali 6 itu size-nya. Bagi orang yang beriman dan beramal saleh, wallah, ianya adalah lebih
luas, lebih indah daripada apa saja yang kita bayangkan daripada keindahan dan keluasan yang ada di atas muka bumi ini. Tapi semua bergantung kepada dua, iman dan amal soleh. Hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, kita ingin bersama-sama bermuhasabah dalam hidup yang singkat ini untuk kita memperbetulkan hubungan kita dengan Allah. Dengan kita memperbetulkan hubungan kita dengan sesama manusia. Keduanya saling berkait yang tidak dapat dipisahkan. Tidak dapat orang itu mengatakan yang penting saya baik dengan Allah Subhanahu wa taala, tapi curi duit orang, rashwah orang, khianah orang, maki orang, zalim pada orang. Dan tidak dapat juga orang berbuat amal baik kepada manusia tanpa memperbetulkan hubungannya dengan Allah Subhanahu wa taala. Tolong orang, bantu orang, mengangkat kesusahan orang, tapi salat ditinggalkan, zakat tidak ditunaikan, puasa tidak dilakukan, haji diabaikan, tak pernah berzikir mengingati kepada Allah. Dua-dua salah. Yang betul adalah memperbetulkan hubungan kita dengan Allah dengan memperbetulkan hubungan kita dengan manusia. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ahabbun nas ilallahi anfa'uhum linnas." Orang yang paling dicintai oleh Allah adalah orang yang banyak memberi manfaat kepada orang lain. Ahabbul a'mali ilallahi sururun tudkhiluhu ala qalbi muslimin. Amal yang paling disenangi oleh Allah adalah kamu memasukkan rasa gembira di hati orang Islam. Tatrudu anhu ju'an, kamu angkat lapar daripada orang, beri makan orang. Au takshif anhu kurbatan, atau kamu angkat kesusahan orang. Nampak dengar ada orang susah, kita mampu angkat kesusahannya dengan apapun yang kita boleh angkat kesusahannya. Karena itu sebaik-baik amal sebagaimana disabdakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Au taqdi anhu dainan," atau kamu bayarkan hutang orang yang tak mampu bayar hutang. Itu amal yang paling disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala bila berinteraksi dengan manusia. Bila dapat membantu manusia berada dalam kesusahan. Ianya lebih baik daripada amal ibadah antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala, zikir dan ibadah-ibadah sunnah yang lainnya. Karena ibadah yang sunnah kita saja dapat manfaat. Kalau kita tolong orang kita dapat manfaat, orang itu dapat manfaat. Manfaat yang lebih mulia di sisi Allah berbandingkan kepada manfaat yang sedikit. Demikian sabda Nabi Muhammad SAW. Wala an amshi ma'a akhin li fi hajatihi ahabbu ilayya min an a'takifa fi masjidi hadha syahra. Saya keluar dengan saudara saya yang ada hajat dengan saya untuk saya tunaikan. Lebih saya senangi perbuatan itu berbandingkan orang iktikaf di masjid saya ini selama 1 bulan. Di Masjid Nabawi. Siapa orang mampu iktikaf selama 1 bulan? Duduk tak keluar daripada masjid. Dengan kesibukan nak kerja walau. Nabi mengatakan kamu tolong orang, hajatnya orang. Itu lebih baik di sisi Allah dengan kamu iktikaf di masjid Nabi SAW selama 1 bulan. Apa sebabnya? Iktikaf kamu di masjid, kamu dapat manfaat. Kamu tolong orang, 2 yang dapat manfaat. Kamu dapat, orang itu pun juga dapat manfaat. Demikian sabda Nabi Muhammad SAW menggariskan hubungan ibadah itu, hubungan antara dia dengan Allah dan dia dengan manusia. Tidak ada yang terjejas sama sekali. Kita berdoa dalam majelis yang penuh dengan barakah ini, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati umur kita dengan diisi umur ini dengan amal-amal yang saleh, dan Allah bimbing kita untuk sentiasa melakukan amal-amal yang taat ya rabbal alamin. Dan mudah-mudahan Allah lindungi kita daripada tergelincir melakukan maksiat dengan sengaja atau tidak dengan sengaja. Dan mudah-mudahan Allah sentiasa bimbing kita bila tergelincir kepada maksiat untuk segera kita bertaubat kepada Allah dan mohon ampun kepada Allah Subhanahu wa taala ya arhamar rahimin. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berkati negara kita yang sedang meraihkan hari kemerdekaannya yang ke-66. Mudah-mudahan hari kemerdekaan yang ke-66 ini justru memberikan kesadaran kepada masyarakat
untuk menghargai nikmat Allah Subhanahu wa taala. Menjaga nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan patuhnya kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan taatnya kepada Allah Subhanahu wa taala, dan juga dengan berkhidmat untuk memberikan manfaat kepada semua manusia agar supaya diturunkan keberkatan oleh Allah Subhanahu wa taala daripada langit dan juga bumi. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Kalau penduduk negeri, penduduk negara, penduduk wilayah beriman dan bertakwa, Allah akan buka pintu-pintu keberkatan daripada langit dan juga daripada bumi. Tapi kalau dia kufur kepada nikmat yang diberikan oleh Allah, maka azab Allah akan diturunkan. Kita berlindung kepada Allah daripada azabnya ya Rabbal Alamin, dan mudah-mudahan Allah turunkan keberkatan daripada langit dan juga daripada bumi. Dan mudah-mudahan Allah lindungi kita daripada perselisihan, daripada maki-memaki, daripada mengaibkan satu dengan yang lain. Diberikan kesedaran oleh Allah Subhanahu wa taala bahwasanya hidup tanggung jawab. Hidup adalah beramal. Hidup adalah amat berharga. Hidup hanya sekali, selepasnya adalah hanya memetik buah daripada kehidupan yang singkat ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala imarahkan umur kita dengan amal yang saleh, dan diberikan oleh Allah sehat walafiat, diberikan oleh Allah husnul khatimah ba'da umrin tawil wa halin jamil ma thabat tamkin. Dan mudah-mudahan kubur kita adalah kubur yang diberikan oleh Allah bahagian daripada taman-taman syurga. Orang-orang tua kita, orang-orang yang kita sayangi, sahabat-sahabat kita yang mendahului kita berada di alam barzakhnya, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala berikan keindahan dalam hidup mereka di alam barzakhnya. Dikumpulkan mereka dengan orang-orang salihin ya Rabbal Alamin, dan kita dikumpulkan bersama dengan mereka orang-orang saleh di dunia, di barzakh dan juga di akhirat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin.